Wala ninsabls tẽnsã taaba, Burkina Faso pagba ne kom-pugli wʋsg paamda namsg wakat fãa, neb kẽer sẽn yãke n nong raopã n yɩɩd pagba yĩnga. Tɩ rɩk bi-pugla n kõ sɩd t'a pa ta wã, kom-pugli wã bãonga kẽesgo n yaa yɛl sẽn be yɛl sẽn yɩɩd b taabã sʋka, la namsga taab buud me beeme, wala zagsã pʋsẽ weoogrã, tɩ zãgs bi-pugl ekɔl kẽesgo wala tɩ mong pag zĩiga. Pagba namsga woto buud pʋgẽ, neb kẽer rɩk b kʋremde bɩ b rog n mika n lʋɩɩs taoore wala wẽn-tũudmã. D tõe n leb n yeelame tɩ zɩlmã sẽn kẽed ne tẽngã noe-gãlgsã ne a la-loa rãmba n wat ne pagba ne kom-pugli wã namsgã. Bõn-kãngã kɩtame tɩ pagba ka paamd nan ninga b sẽn da segda ye. Accra yaa sul sẽn so a menga n yit Itali la Accra be Burkina Faso 2007 yʋʋmde. 2019 a yʋʋmde tɛk n tall n tã rõndã, Accra yikame sẽn na n yel n tʋm tɩ nebã fãa tõe n bãnge paga yel-segd sẽn yaa soaba la tɩ nebã tõe n waoe pag yel-segde. Wẽgba tara bugs ka tɛka. Tõe n wẽga ninsaala tɩ fo ne tɩ wẽgba yaa yĩngã pʋga. Tõe n wẽga ninsaala tɩ wẽgba yaa zu-kalen-kõtã pʋga. Tõe n wẽga ninsaala rog n kẽer ne rog n mika wɛɛngẽ. Donc wẽgba yaa bugs ka tɛgse. La mam sẽn tõe n togs yãmb yaa sẽn kẽed ne rɩk bi-pugl n kõ tɩ ka ta, bɩ kẽes bi-pugl bãongo, bɩ maan bi-pugl pãnga n kõ raoã, bɩ sẽn kẽed ne sõodã me wɛɛngẽ, yẽ fãa yaa yɛl tõnd sẽn yãt kaane. Ka mi b yel-segd ye. B ka yaa sɩd tɩ sɛba beeme, la loa rãmba beeme, la b ka mi ye. B ka mi b sẽn na n dɩk no-kẽndre na yɩl n paam tɩ b yel-segd wa paam pidsg ye. Donc rẽ fãa yaa zu-loɛɛga. Tãngemda sur kaane, d tõe n yeelame tɩ n mi wẽgb buud toor-toore b sẽn wẽgd pagba kaane. Pipi zagsã pʋsẽ, raop kẽer pãbda pagba yiib soaba, b ka tõe n paam n bao n kõ b noorã, nina meng ka tõe n basa paga t'a yi n tʋg n bao n kõ a noorã ye. Wala raagã leebgã wɛɛngẽ, wakat kẽere nina menga pagã sã n tɩ bao n paame, rao wã na n deegame, rẽnda a wa kis rao wã. D yãtame wakat kẽere ba-biig meng sã n pa keem wotone, rao ning pa rat n sulg n ges ye. A rɩkda yɛla fãa n bas ne pagã. Pagã n yaa toor n paga, yẽ la a toor n daoa tɩ rao wã yaoog n bee. Le yãtame me tɩ ba yaa sẽoogã wotone, rap kẽer kẽngda raagẽ wã n tog n be beene n zĩig sõsda, aya b tõe n paase la b vɩʋʋgã fãa raagẽ wã n bas pagba ne pʋtã tɩ b be beene bãmb n na n ko tɩ sã n lebg rɩɩbo yaa tɩlɛ tɩ b le naag taab n dɩ. Alors tɩ b sãn da sõng taab n tʋme, ra yaa la sõma. Wa mam sẽn gom wala rɩk biig n kõ tɩ a ka ta wã. Yẽ pʋgẽ menga sẽn kẽer ne biigã laafɩ wɛɛngẽ yaa toogo. Tõe me a sã n dɩk pʋgã pĩnda, yẽ me pa sõma ye, wata ne bãase. Tõe n kɩta m menga t'a a rogmã wakate bɩ yɩ toonẽ tɩ tõe n tũ ne a yõore. Wala y wẽgba, tõe n wẽga fo tɩ fo pogle yĩngã zug woto. Tõe n le wẽga fo tɩ fo komse. Kom sõma me zu-loeesã me tõe n zĩnda wa zakã pʋga. B sã n pogl fo yaa tɩ la tɩ b tɩp fo la, yaa ordonnance rãmb raab la. Donc rẽ fãa yaa dépense rãmba n kõ zakã soaba bɩ ka gũus meng bɩ yɩ na n yeelame tɩ bõe bɩ bõe zamaanã fãa. Bala sã n kɩt tɩ fo dépense wʋsgo, ligd ninga fo n da na n dɩk n maan bũmb a to wã, fo tõe n dɩka yẽ n kẽes ordonnance rãmbã pʋga. Bɩ fo sẽn koms n dɛga, fo sãn da tʋʋmdame goos neerã yĩnga, yẽ me yãlsdame. Donc kɩtame tɩ tẽngã meng ka kẽng taoore. Mam tʋʋmdã pʋga, mam zoe n paama pagb sẽn paam namsgo. Ra tɩ yet tɩ pãbre b sɩdb sẽn maane la wʋsga fãa pʋgẽ, pagba yiib rẽnd n wa n tɩ nams maam n yɩɩda. Pipi soaba yaa paga ne a sɩd n zab taaba. Paga wa a zĩim wẽnnaam sagbo tɩ sɩda kẽng n tɩ rɩk bẽerã n walg paga yĩngã zãnga. La b talla pagã n wa ne tõnd logtorã yiri. Pagã yĩngã fãa ra yobgame. Tõnd gãnega pagã n tɩ rasem a tã. La rasem a tãabã pʋga, pagã sɩd meng ka pʋʋge n na n ges pagã yĩnsã meng maana a wãn ye. Yiib n soab rẽnda, yẽ yaa pag pʋga. A zĩnda ne pipi raoã tɩ ka zemse t'a tɩ rɩk ned a to-to. La yẽ sasa a ra paama biig ne a pipi sɩda. A kẽng raa mosã n lebgdẽ n yã biigã sẽn zĩ n yãbda t'a kẽng n na n tɩ bao rɩɩb n kõ biiga. A sẽn wa n lebgda mosã, biigã baaba sɛg-a lame n pãba n dʋ n tab a pʋga. La b talla pagã n wã ne tõnd logtorã yiri la yẽnda tõnd da ka tõe n tɩp ye. Tõnd kɩtame tɩ b sãag seemã wã. Bõn, a wẽgba woto b sẽn wẽgd pagba, a namsda b vɩɩmã, a faagd a kɩtrame tɩ b mengã yaan tao-tao n zarbd tao-tao sũ-noogã sẽn ka be wã yaa tʋʋm wʋsgo kell n kɩtame tɩ pagba halkda pagba vɩɩm. Bõn, a kɩtrame me tɩ vɩɩmã lebd poore, a tõe n kõ yõ-koeer me. Mam yaa ne maam b rõda maam ne m pɔg-yãang sõogdo. M zaka soab wa n pa zems taaba tɩ mam wa zĩnd ba yirã ne m kambã, n zãad m kambã n ma roogẽ. Donc zaka soab biig n wa n maan accident. Mam meng n wa n zã biigã logtrã yiri tɩ biigã pãng paooge. Biigã pãng n pao, a raarã bala la biigã wẽneg n maan kaalem. A rasem piig la a naas poorẽ, a yellã waame pʋgẽ. Yaa maam ne m ma wã la b index yã. A pa yɩ naana ye. Bala mam ma wã mengã yõor n pa pa yellã pʋgẽ yaa bilfu. Bala tõnd da be zakã pʋgã, ned baa a yen pa yẽ gom ne tõnd ye. Rɩɩb meng woto wã, tõnd pa tõe n ye paam mengẽ segl n tɩ ye. Fo tõe n dogla rʋka woto la fo na n sik lame. Mam zãmb kambã n wa zakã pʋgẽ, fo tõe n mi n yãka rɩɩbã wakat ning n kõ-ba. La zakã soab sã n yik goamã woto wã, dẽ la biigã kambã meng yik n bas rɩɩbã. Akra tara lagm n taar ne tõnd tẽnsã tao dãmbã, rog-mika tao dãmbã, association tao dãmbã la ne logto yɩa. Parce que yaa wilg nebã bala tɩ pĩnd yɛlã bũmb t'a yʋʋm tusr n ta yʋʋm tusr a yɩ yelle bɩ y reglge tɩ yel paal n wa. Zu-noogã ka pag ne rao zema taabã ye, la b zu-noogã tʋg n yɩ ye sã n na n kẽes bi-ribl ekolle bɩ b kẽes bi-pugl me ekolle. Mam kẽesame toogo parce que mam tʋmda a nimda radio pagse n sɩng n sagn nebã tɩ b gũus ne yel-kãnga. Dẽ kɩtame tɩ wʋsgo wʋma goamã võore n booge. Dẽnd tõnd communauté wã pʋgẽ, wẽgebã meng reng yaa haram ne l'islam. Rẽnd tõnd dag n zoe n bɩ a pʋgẽ n da reng n zabda tɩ ninsaal pa tʋg n wẽgr to ye, wa ka zaa paga pa ka sẽn na wẽg ye. Le paasde tõnd dag n ninga sulli, yẽ mim tɩ wa sulã wa pagba kãadmã wɛɛngẽ, kãadmã mi wat ne zabã la wẽg taabã. Tõnd ninga sulli communauté musulmane pʋga, wa yãmb sã n deng n na n maan wala furi, sul n be n deng n sõs ne pagã la a sõs ne raowã n wilga kãadem sẽn segd n yɩ to-to, pag sẽn segd n zãag sɩd to-to, rao me sẽn segd n zãag pag to-to, sẽn na tɩ wẽgd buudã woto n kẽ a pʋg ye. Sõngr buud tõnd sẽn zoe n paam sõng wala nin-kãensã rãmba, tõnd tʋmda ne buiidã fãa. Kɩtame tɩ wala yɩl woto sã n tʋg n na n wa, tõnd pẽnegda neb ninsã kãdengã nebã taoor dãmbã sẽn get tʋʋmda, wala action sociale dãmba, wala gendarmerie, wala commissariat, wala nin-kẽemba, wala tẽngã nanamse. Wala tẽngã rog-miksi, wala pasteur dãmba, wala catéchiste rãmba, wala mon père. Bon, donc association paama wala pẽneg ne bãmb fãa, kɩtame tɩ wala yel-kãensã buudã sã wa to ta ne log-tɩ yirãmbã la fãa yilla b pẽnegba bãmba, b kõtba wa wilgda wala a soaba sẽn tõe n pẽneg zĩ ninga n paam yʋlsgo. Tõnd tẽedame tɩ yãmb fãa sẽn yaa pagba la rapa, yãmb fãa sõngre tõnd na n tõoga zabs ninga tõnd sẽn sɩngã pʋgẽ. Mam menga yɩ victime, mam namsa wʋsgo ne mam kãadmã. Yaa rẽ n kɩte tɩ mam get tɩ mam pʋg taabã sã n namsdme, n loog n namsda maam. Yaa rẽ n kɩt tɩ mam yiki engagé. Mam sã n yã pag n be zu-loees pʋgẽ, mam dat n sõnga lame. Mam mim tɩ mam sã n yẽ yel-kãngã buudu, mam menga na n fom kal menga tall b rãmbã meng tɩ b kẽng pãn-dãmbã taoore tɩ yella tɩ paam welge. Wala masã wã mam paama bãngre, rabeem menga ye ka tar ne maam zĩ-kãngã. Bala m miime tɩ noe n be n kogend nebã. Baa ne namsga b sẽn paamda, Burkina pagba la a kom-pugli wa ka lebs b mens poorẽ ye. Wʋsg sẽn paam namsga maana modgre n tõog n yi bãmb zu-leesã pʋgẽ rũndã, tɩ bãmb lebg bãmb zamaana yidgr zẽng raado n tʋmd bãmb tẽngã yidgr yĩnga. Bãmb wʋsg yaa neb sẽn tʋm ne lagm n tar sula sẽn zabd pag yel-segd wã na paam gũudum la koglgo. Sul bãmb tara lagm n tar ne tʋʋm noor sẽn boond tɩ Akra sẽn so a menga, tɩ bãmb yãaba yaa b tɩ pĩnd n zoe n gɩdg namsga pagba ne kom-pugli wã sẽn paamda. Ne yãmb fãa sẽn yaa Burkina pagb la raop sõngre, tõnd tẽedame tɩ Burkin bil fãa na n paama bũmb ninga fãa sẽn segd ne.